Kuchokera kuno kwa MBC ndipo mauno muli ndine Cosmas Chale. Poyamba naye mitu yake. Nduna ya zachuma yatsimikizira Malawi kuti palibe chifukwa chochitira mantha ndi momwe chuma cha dziko lino chilili. Bungwe la Beautify Malawi Beam Trust lasayinirana mgwirizano ndi bungwe la Minibus ndi cholinga chopititsa patsogolo ukhondo m'malo okwerera mabasi. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Scorchers wati mgwirizano ndi umene wathandiza timuyi kuti ichite bwino ku mpikisano wa AFCON. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yatsimikizira Malawi kuti palibe chifukwa chochitira mantha ndi momwe chuma cha dziko lino chilili. Iwo ati boma lipitiliza kukhazikitsa njira zosiyanasiyana zomwe cholinga chake nkubwezeretsa chuma komanso kuyika dziko lino pa njira ya chitukuko chokhazikika. Mwanamveka anena izi poyankhula ndi MBC pomwe anavomereza kuti dziko lino likukumana ndi mavuto a zachuma, koma ati ali ndi chikhulupiriro kuti mapulani ndi njira zomwe boma likukhazikitsa zithandiza kuti zinthu ziyende bwino. Ndifuna ndiwasimikizira Malawi ambira kukamba zambirimbiri kani ya budget. Ndifuna ndiwasimikizira Malawi kuti budget yawo ikwenda bwino budget yawo. Tikamana kuti budget ikwenda bwino pali zingapo timene timayang'ana kuti kodi mukutolera ndalama zomwe munakonza kuti zibwere ndalama zibwera. Komanso tu kodi timati expenditure kuti ikwenda so bwino, ndifuna kuti ikwenda bwino. Oti posula pompano ndikhandi kumapereka report mu October kapena mu November tikapeleka midterm review. Nadi kuti budget ikwenda bwino. Ndikuza kuti pali mavuto salephera. Tikumva kuti mwina kukha ngati kukha El Nino. Zonse ndi mavuto. Zimene zikuchitika ngakhale ku Iran kuja zimenso ni mavuto. Manufani kuwasimikiza kuti panopa budget ikwenda bwino. Mina nene president aja kuti ni zonse singakuti ngakukuza nthawi imodzi ya zimatenga nthawi apenda to atisimikizira. Koma mwachidule Padakali pano Mwanamveka omwenso ndi wachiwiri kwa president wa Democratic Progressive DPP mchigawo chakumwera apempha mamembala a chipanichi kuti akhale ogwirizana komanso osasunthika pomwe chipanichi chikupitiliza kutsatira ndondomeko zake za ndale ndi chitukuko. Mgwirizano ku chipani ndofunikira chifukwa ngati chipani sichingayende bwino popanda mgwirizano, chitukuko sichingayende popanda mgwirizano, komanso zomwe tina promesa Malawi manifesto yathu sizingateke ngati mgwirizano palibe. Nchifukwa yake mwandimva tikukamba nkhani za mgwirizano kapena unity mu chipani. Chifukwa tikudziwa kuti mu unity kapena mu mgwirizano muli mphamvu. Ineyo ngati vice president wa kuno kumwera ndifuna kuti kumwera kukhale umodzi, kukhale unity. Chifukwa ka unity ndikuti tipanga zambiri, tipangaso achieve zomwe tikuzifuna kuno kudera kapena kuno kumwera. Nthumwi za nyumba za malamulo m'mayiko a mu Africa zagwirizana kuti mayikowa akufunika malamulo othandizira kuti achinyamata komanso amayi azitenga maudindo akuluakulu kuti ntchito za chitukuko zipite patsogolo. Izi ayankhula pa zokambirana zomwe zachitika tsiku lachiwiri la msonkhano wa nyumba za malamulo za mu Africa. Austin Fukula ali nzambiri mu ripoti ili. Phungu wa nyumba ya malamulo mdziko la Nigeria Atolululope Akande Sadipe ati maiko ambiri ali ndi achinyamata ambiri komanso amayi ndi anthu aulumali omwe sakutenga maudindo monga phungu wa nyumba ya malamulo kamba kuti amasowekera thandizo. Apa Asadipe ati nkofunika kuti pakhale malamulo okakamiza zipani kuti zizikhala ndi achinyamata komanso amayi omwe akuyimira maudindo a ndale kuti azitha kupanga malamulo okomera maguluwa. Iwo ati nkofunikanso kusintha kaganizidwe pomalingalira amayi ndi achinyamata ngati magulu othekera kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko mdziko. Wachiwiri woyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo mdziko la Ghana Bernard Ahiafo anati akambirananso kufunika kolimbikitsa kuti mayiko azikhala mololerana pochita ntchito za malonda monga mwa mgwirizano wa malonda wa African Continental Trade Area. Iwo ati ngakhale mayiko anasayinira mgwirizanowu
malonda ochoka m'mayikowa sakuchitika monga mayiko aku Ulaya amachitira. Msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo omwe ali m'mayiko a mu Africa a mu bungwe la Commonwealth ukuchitika kuno ku Malawi pamutu oti kulimbikitsa ntchito za nyumba ya malamulo kuti zizitumikira bwino anthu m'mayiko komanso kuthandiza kuti anthu azidalira nyumba za malamulo. Msonkhanowu ukuyembekezeka kuthala chisanu lino pa 14 August 2026. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Boma latilayika chidwi chake pa ntchito zomangamanga zokhazikika komanso zolimba mogwirizana ndi kusintha kwa nyengo. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera ku midzi a Ben Phiri yanena izi itayendera ntchito yokonzanso msewu wa Magomero turn-off kupita ku Namadzi River m'boma la Chiladzulu yomwe ikuchitika. Edith Kaira ali nzambiri mu ripoti ili. Msewu omwe umaonongeka kwambiri chaka chilichonse chifukwa cha kusefukira kwa madzi wakhala ukukonzedwa kuyambira mwezi wa August chaka chatha. Atayendera ntchitoyi, nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera a Ben Phiri atakhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Iwo ati ndikofunika kuti makonsolo adzigwira ntchito zabwino za ukadaulo komanso zokhazikika. Ndeti kunena kuti kuli bwino timange zolimba zimene zingathe kuyima nyengo zikasintha, kusiyana ndi kuti timange zambiri koma zokuti nyengo ikasintha ziwonongeke, chifukwa chonena kuti ikadzanena kuti nyengo yabwera tibwereraponso tikamange. Ndalama ya Malawi sitikuyisamala. Mawu ake phungu adelali amwaye ndalama ati kukonzanso mbali ya nsewu yomwe inaonongeka kwambiri kuthandiza anthu anderali omwe amadalira nsewu. Mavuto kwambiri anali ogwizana ndi nkhani za nyengozi, chifukwa chonena kuti nthawi zonse kukagwa mvula nsewu umakhala kuti waonongeka, ndiye umafunika kuti chaka ndi chaka uzilimidwa uzikumbidwa, ndiye pamenepo pamakhala ngati povutirapo. Atayendera nsewu Aphiri anakhala nawonso pamwambo okhazikitsa Group Village Endman ku Chombe kukhala Sub-Traditional Authority. Ndunayi yapempha mafumu kuti adzilimbikitsa chikhalidwe komanso kuteteza ana ku nkhanza zogonana. Tikupempha mafumu wonse kuti adzidziwa kunena kuti lamulo sililemekeza munthu. Akapita ukasewera nditi ana nkumasiya akuluakulu, lamulo likapeza sitiasiya akamangidwa ndiponso achotsedwa. Tikufuna kuti ana asukulu asikana komanso anyamata apange chimodzimodzi kupanga sukulu kuti adzatukule dziko lino. Phungu adelali yemwenso ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamika boma chifukwa chokweza mfumuyi ponena kuti ziwalimbikitsa kuti azitumikira bwino anthu a dera lake molimbika kwambiri. Neyo ngati MP wa dera lino Chilazo Thumbwe ndiosangalala kuti a president athu avomera kuti amfumu athu akuchombe akhali sabutiye. Tuwathokoze kwambiri kwakweza mfumu kuti ndikuti apa saso responsibility. Apa sa responsibility imeneyi kuti tigwire nawo ntchito limodzi tikweze dera lathu. Sub-Traditional Authority ku Chombe omwe angokhazikitsidwa kumene omwe dzina lawo ndi McDonald Chinyama alonjeza kuti azitumikira anthu awo moona mtima komanso modzipereka. Munthu mangokwezedwa koma chifukwa cha ntchito za kugwira ntchito limodzi ndi boma limene lili kulamula. So nzathanso kupitiriza kugwira ntchito za chitukuko ndi boma limenenso likulamula. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene adakweza Group Village Headman ku Chombe kukhala Sub-Traditional Authority potsatira malamulo a Chiefs Act. Edith Kaira, MBC Chiladzulu. Wachiwiri kwa nduna ya zachilengedwe Achipiriro Mpinganjira watsindika kufunika kugwiritsa ntchito njira zamakono zophikira monga mbawula zamagetsi pofuna kuthana ndi kuonongeka kwa chilengedwe. Ampinganjira anena izi atayendera ena mwa makomo omwe akugwiritsa ntchito mbawula zamakono pansi pa ntchito yomwe bungwe la Self Help Africa likugwira m'mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Ntchitoyi cholinga chake ndikufuna kuthandiza anthu okhala m'mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe kuti asamagwiritse ntchito makala pophikira popeza amaononga chilengedwe. Mawu awo atayendera ena mwa mabanja omwe akupindula ndi ntchitoyi ampinganjira anati boma lipitirira kupititsa patsogolo njira zamakono zomwe cholinga chake ndikuteteza chilengedwe chomwe chaonongeka kwambiri. Ndife osangalala kunena kuti meta nenera kugwiritsa ntchito kwa mastovu amenewo, kugwiritsa ntchito magetsi ochepa
kugwiritsa ntchito mphamvu yochepa imene kapenanso kuti kayerekezera ku ndalama zochepa kusiyana ndi zimene akagwirisira atagula makala. Ndi zikuoneka kuti zikulowera njira yabwino. Tigwira ntchito ndi anzathu aku nduna wa energy kuti atiuze kuti madera ena m'midzimu kumene amarepo afikapo kumene magetsi alipo ndi kuti makampani ngati ateke akafikenso kumeneko. Mmodzi mwa akuluakulu omwe akuyendetsa ntchitoyi ku bungwe la Safe Help Africa achifundo chopi anati akufuna kufikira mabanja okwana 76,000 mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe kuti asiye kugwiritsa ntchito mbawula za makala ndi kuti ayambe kugwiritsa ntchito njira za makono pophikira. Cholinga chathu ndikuletsa anthu kugwiritsa ntchito makala, ndiye tikukhulupirira kuti anthu ambiri akakhala kuti akugwiritsa ntchito kuphikira pa magetsi msika wa makala uchepa komanso titeteza chilengedwe chathu m'dziko muno. Komanso project imeneyi imapereka ndalama kwa anthu amene akugwiritsa ntchito bwino. Mmodzi mwa anthu omwe akupindula ndi ntchitoyi ndi Grace Chaola omwe amakhala ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre. Tikamayeza makala madula timathawiza 2 bags a month pamene ndi ichichi tikayerekeza mtengo wa mabagi awiri ndi ichichi mmene tikuphikira chituku save almost 60,000 pa mwezi. Ntchitoyi yaperekanso mwayi wa ntchito kwa kampani zomwe zikugulitsa mbawula za makonozi. Kuti khomo lipindule likuyenera kukhala kuti limagwiritsa ntchito mbawula pophikira, komanso pa khomopo pali anthu oposa asanu. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe la Beautify Malawi Beam Trust lasayinirana mgwirizano ndi bungwe la Minibus la Minibus Owners Association of Malawi ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za ukhondo m'malo okwelera basi. Mwazina mgwirizanowu ulimbikitsa kusintha khalidwe lotaya zinyalala paliponse ndi kulimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito zipangizo zoyenera zotayiramo zinyalala. Owen Mavula ali ndi ripoti. Usanayambe mwambo osayinira pangano la mgwirizanowu, akuluakulu a bungwe la Beam Trust komanso MOAM anakonza mwambo osesa ndi kutola zinyalala ngati njira imodzi yolimbikitsa anthu zakufunika kosunga ukhondo. Ntchitoyi inayambira pafupi ndi chipatala cha Bwaira kukafika pamalo okwelera basi mu mzinda wa Lilongwe komwe mwambo onse wachitikira. Polankhula pa mwambo osayinira na mgwirizanowu, wapampando wa bungwe la Beam Dingiswayo Jere anati akukhulupirira kuti kusintha khalidwe la anthu ndikofunika kuti tikhale ndi dziko la ukhondo. Loli malo mwa mayi wa fuko lino Professor Gertrude Mutharika tasayinirana mgwirizano ndi anzathu a Minibus Owners Association of Malawi. Cholinga chake nchonena kuti tithandizire kufalitsa ndi kupititsa patsogolo nkhani za ukhondo mabus depot mene anzathu ama minibuses amagwiritsiramo ntchito, komanso ukhondo mu ma minibus ndi mabasi eneniwo, kunena kuti monsemo titenge udindo anzathu ma minibus amene akuyendesa ma minibus iwo muli ma conductors menemo, muli anthu osiyanasiyana, titenge udindo wonena kuti mukhale mwa ukhondo. Chifukwa chonena kuti inu ndi ine titagwirizana kunena kuti pafupifupi mwina anthu 75 pa 100 ena aliwonse Malawi amene amayenda malo kuchoka malo ena kupita malo ena amagwiritsa ntchito ma minibus. Ngati ma minibus depot mulibe ukhondo, ndiye kuti anthu akhala pa chiopsezo chotenga matenda, komanso malo athu sakhala achisamaliro chabwino. Komanso anthu ambiri amene akukwera ma minibus ndoti nawonso akhalanso pa chiopsezonso chotenga matenda osiyanasiyana amene amadza chifukwa cha umve. Ndifukwa chake mayi wafuko anaganiza kuti khali pa mgwirizano ndi anzathu a MOAM kuti tipititse patsogolo nkhani za ukhondo. Mawu ake wapampando wa bungwe la MOAM Coxley Kamange wati bungwe lawo ndilodzipereka kulimbikitsa ukhondo m'malo okwerera mabasi. Pia ntengepo mwayi wathokoza patroni a Beautify Malawi First Lady Gertrude Mutharika kuti pobwera ndi initiative ya Beautify Malawi imene ikuthandizira ndithu kukongolesa dziko lino la Malawi komanso ku ukhondo. Monga mukudziwa ife ma minibus ambiri anthu ochuluka 75% tsiku ndi tsiku amakwera minibus. Ndiye ngati ife ma minibus mjasiti kukhala ukhondo, ndekuti anthu onsewa tizapeza kuchipatala, ndekuti ena aziluza mioyo, komanso ndekuti azikhala ali chipatala. Kumbali se ife ya business ndoti kuluza business, komanso kuntundu chituko cha Malawi
ndoti sili kupita patsogolo. Pamwambowu bungwe la Beam Trust lapereka zipangizo zosiyanasiyana zothandizira kusamala ukhondo m'malo okwerera basi komanso malo ena ozungulira. Bungwe la Beautify Malawi Beam Trust analikhazikitsa ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika kuti lidzithandizira boma pa ntchito za ukhondo, umoyo komanso maphunziro. Owen Mavula, MBC. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Nduna ya zachuma yatsimikizira Malawi kuti palibe chifukwa chochitira mantha ndi momwe chuma cha dziko lino chilili. Bungwe la Beautify Malawi Beam Trust lasayinirana mgwirizano ndi bungwe la Eni Minibus ndi cholinga chopititsa patsogolo ukhondo m'malo okwerera mabasi. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Scorchers wati mgwirizano ndi umene wathandiza timuyi kuti ichite bwino ku mpikisano wa WAFCON. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC layamba layimitsa chisankho cha aphungu am'madera Nsanje South ndi Mangochi East chomwe chimayenera kuchitika pa 29 September 2026. Malinga ndi mneneri wa bungweli Asangwani Mwafulirwa, kuyimitsaku kwachitika pofuna kuwunikanso kalendala ya chisankho. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe layamba layimitsa kumva pempho la belo pa mlandu omwe omenyera ufulu a Sylvester Namiwa akuyankha. Yemwe akumva mlandu Anzondi Mvula atayamba ayimitsa kumva pempholi kuti aunike mfundo za zikalata zomwe mbali zonse zapititsa ku bwaloli. Mwazina ambali ya boma ati Namiwa akuyenera kupereka chikole cha ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha, ndipo azikaonekera kulikulu la polisi lachisanu lililonse pa sabata ziwiri zilizonse, apereke ziphaso zawo zoyendera komanso asayankhule mawu aliwonse okhudza nkhani zofanana ndi milandu yomwe akuyankha. Oyimira Namiwa pa mlandu apempha bwaloli kuti lichepetseko ndalama yomwe akuyenera kupereka Namiwa kufika pa 500,000 kwacha, kamba kuti Namiwa ndi opeza moperewera. Namiwa akuwazenga mlandu owukira boma komanso kufalitsa uthenga omwe ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo mdziko. Tinabwera kuzapempha koti kuti atulise bambo Namiwa pa belo kuti azikadikilira mlandu wawo ku nyumba, ndi bene tapempha pempho lathu nawonso aboma anayankha. Kwankha kwawo kunaliko kuti siwo dandaula kuti Namiwa akhale pa belo. Iwo anapempha kuti paperekedwe mfundo zokuti Namiwa akwaniritse kuti belo yawo apatsidwe, koma tisayiwale kupereka belo ndi ntchito ya khoti. Ife kwathu ndi kupempha, komanso aboma amayankha ndi mmene ife tapemphera. Aboma anapempha kuti Namiwa apereke ndalama yokwanira 2 miliyoni ku khoti kuti apase belo, koma ife tapempha kuti ndalamayo ndiyochuluka. Namiwa ndi munthu operewedwa chifukwa ntchito zimene amagwira mozipereka, samagwira ngati mmene magwira ntchito kuti amalandirapo ndalama. Iwo ndi munthu operewedwa ndithu, ndiye tapempha kuti ndalamayo atayichepetsako pang'ono. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yati kugwira ntchito limodzi ndi achitetezo pofuna kuteteza anthu ndi katundu ku mchitidwe wa umbanda ndi umbava omwe wakhala kuchitika m'madera ena ozungulira mzindawu. Izi zikudza kamba kakumangidwa kwa ana ena okhala m'mizinda ya mdziko muno omwe amachita chipongwe anthu ku General Corner mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula ndi MBC, wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre, Councillor Gerard Lipikwe, wati pakadali pano apolisi akhwimitsa chitetezo kuzungulira malowa. Iwo akufotokoza. Tikupanga ma follow ups ndikuona kuti
kodi apapa tingapanga bwanji kuti zimenezi zithe. Ndiye iwo anatidandaulira ndikutiuza kuti iwo agwira ntchito yawo ngati apolisi kuwapitisa anaja ku court, koma vuto lilipo lokuti anaja ndi achipere. Anaja ndokuti sanafike zaka 18, wina ali zaka 12, wina 16, choncho sanafike zaka 18. Ndiye vuto limene lipo ndokuti zikatero anaja amapitisa kumpemba. Ndiye chifukwa chokuti kumpemba mwina security yake ndio khangati ndio cheperako, vuto lipo lokuti anaja ano akumachokako akumathawa, that is ndikubwereranso mtown nkumapitiriza. Ndiye ife ngati council tikufuna kuti tithe kukhala pansi ndi amabungwe ndikupeza njira yokuti mwina mavuto amenewa atheretu. Tikupempha apolisi tikutha kumalumikizana nawo njolenga chokuti masiku amene wawa ayese ndithu kumazungulirapo kumapanga mapatrols, njolenga chokuti zinthu zimenezi zisamachitike and ma residents athu azikhala mumtendere. Ndiye atisimikizira kuti akhala kupanga zimenezi kuti ngati palinso ena amene ali maganizo kuti azipanga zimenezi asatero, njolenga chokuti anthu athu azikhala mumtendere. Banki ya Standard yapereka ndalama zokwana 100 million kwacha zothandizira msonkhano wa achinyamata mdziko muno wa National Youth Summit 2026. Mkulu wa banki iyi Philip Madinga wayankhula izi pomwe amapereka cheke mu mzinda wa Lilongwe. Bridget Makawa walemba ripoti ili. Polankhula pamwambo wopereka cheke ku Lilongwe, mkulu wa banki ya Standard mdziko muno Philip Madinga anati kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko la Malawi kumayambira kuyikapo chidwi kwa achinyamata. Ifeyo ndosangala lero kuti tapanga mgwirizano ndi anzathu ku National Youth Council. Ngati Standard Bank timanena kuti ku Malawi kuno timaona ngati ndi kwathu. Ndiye timafuna kuti Malawi tu amene timafuna kuti akhale okomera aliyense azipita patsogolo, chitukuko chake chipita patsogolo. Mukati mwayang'ane maso mphenya athu a dziko la Malawi lino amanena kuti tikufuna kuti Malawi azakhale okomera aliyense. Koma okomera aliyense sizingatheke kuti kanika kwa tenga achinyamata amene ali population yanthu ya ku Malawi kunoko ochuluka amene angathandize kuti dziko lathu, chuma chathu cha dziko la ku Malawi kuno chipite patsogolo. Nde ifeyo tinachiona kuti ndichofunikira kwambiri tikuti gwirizane manja ndi National Youth Council pa summit yomene yakonza kuyambira pa 18 mpaka pa 20. Mkulu wa bungwe la achinyamata la National Youth Council of Malawi Aroda Misomali anati thandizoli likuyimira kudzipereka kwa banki pakuthandiza achinyamata kuti afikire luso lawo losiyanasiyana. Ife a National Youth Council lero tikuthokoza kwambiri a Standard Bank potipasa ndalama imene yokwanira 100 million yomwe ithandize kuti tithandize kutenga achinyamata dziko lonse la Malawi amene akubwera ku msonkhano wathu waukulu. Tikuyembekezera kukhala ndi achinyamata osaposera 1200. So ndalama imeneyi itithandiza kuti achinyamata amenewa apeze ma transport, komanso apeze chakudya, apeze malo ogona, komanso chachikulu azapeze nzeru, tizamvere kwa iwowo, tizamve kuti kodi chaka chimenechi chikuyambira 2025 mpaka lero zomwe zachitika mioyo yawo ndi zotani. Kudzera ku mgwirizanowu, banki ya Standard pamodzi ndi bungwe la National Youth Council of Malawi athandiza achinyamata ambiri poonetsetsa kuti luso lawo likuthandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Katswiri oyimba wa mdziko la Jamaica Busy Signal wapempha oyimba ndi aluso mdziko muno kuti adzigwiritsa ntchito luso ndi kudziwika kwawo pothandiza pa chitukuko kudzera mu ntchito zachifundo. Oyimbayu amayankhula izi ku Lilongwe pa skulu ya primary ya Nkomachi komwe wagawa mabuku ndi zikwama komanso magalasi amazenera asukuluyi. Emmanuel Chikonso wa Zanzambiri. Kudzera ku bungwe lake la Busy Global Initiative lomwe wachita mgwirizano ndi bungwe la Wendy Harawa Foundation, wati ayesetsa kufikira ophunzirawa ndi thandizo losiyanasiyana la maphunziro ku sukulu ya Nkomachi komanso Mponera m'boma la Dowa. Mkulu woyang'anira maphunziro mu mzinda wa Lilongwe Alexina Ntingwi ati izi zilimbikitsa ophunzira komanso kupititsa maphunziro patsogolo mu mzindawu. Maphunziro athu ayenda bwino kwambiri, makolo apepukidwa chifukwa iyi kuti ayamba kuwathandizira kuti akamadzatsegulira September adzaonepo oyambira. Instead kuti ndalama zikasaka zokafunira makope, they will just use the makope amene awapeza pano kuti akayambire school next term.
Wendy Harawa yemwenso ndi mkulu wa Wendy Harawa Foundation anati nthawi yakwana kuti oyimba ndi aluso adzithandizana ndi boma pa nkhani ya chitukuko. Ineyo ndikuwayitana oyimba onse kuti iwo ali ndi kuthekereti kwambiriso posa ive kuti atamalankhula ndi anthu lokufikira kwa anthu osatolo ndrama yanu even ya mtumba titha kuthandiza ndi utukula dziko chifukwa ngati ana ngati amene wawa omwe angakhale ma-office maloya madokta ama alibe chithandizo Malawi itukuka bwanji olo development tikhala nayo bwanji then ndikuwayitana kuti pomwe tingakwanise guys imene timapita apo let us develop Malawi, let us help Malawi, we are the government. Thandizo la maphunziroli ndi lokhudza kukonzanso makalasi, kumanga zimbudzi komanso madesiki pofuna kupititsa patsogolo maphunziro. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Scorchers Love Mofazili wati kuchita bwino kwa timuyi kumpikisano wa AFCON omwe kuchitikira mdziko la Morocco ndi chifukwa cha mgwirizano komanso kudzipereka kwa mbali zonse zokhudzidwa. Timuyi yafika mu ndime yotsiriza ya mpikisanowu itagonjetsa timu ya Algeria komanso yadzipezera kale malo ku mpikisano wa maiko a pa dziko lonse omwe udzachitike chaka chamawa mdziko la Brazil. Ndisabise chimwemwe yanga ndiye chikulu kwambiri choti ndikuta pena pake usamvetsa kunena kuti sathekadi kunena kuti tafika finals ya AFCON. Ndinawanyadira kwambiri and ndikuthokoza kwa ukulu ma players anayikapo mtima anayesesa and anzanga amene ndinakutekeno panel ndikuwapasa solemu ndikuwathokoza pa ntchito imene tagwirira limodzi komanso kopitirira kuthokoza ndikupereka ku Football Association of Malawi kudzera mwa president wathu Fulitudu Hayi. Si chinthu chophweka, si chinthu chakuti chitengera ngati mochipepusa. Chinthuchi anayesesa, anapereka mtima wawo, mphamvu zawo kunena kuti Scorchers mwina ifike poteropa. Ndikuwapasa ulemu waukulu ndipo sindizasiya kumalemekeza. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Nduna ya zachuma yatsimikizira Malawi kuti palibe chifukwa chochitira mantha ndi momwe chuma cha dziko lino chilili. Bungwe la Beautify Malawi Beam Trust lasayinirana mgwirizano ndi bungwe la Eni Minibus ndi cholinga chopititsa patsogolo ukhondo m'malo okwerera mabasi. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Scorchers wati mgwirizano ndi umene wathandiza timuyi kuti ichite bwino ku mpikisano wa AFCON. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Cosmas Chale, pitirizani kuonera MBC.